Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 16 maˬ. Ka naˉ 15 te leh 18, ka naˉ 15 te leh awˬ g'uˇ suhˍ ve. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 16 maˬ. Gaˇ hkanˍ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ heˆ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui g'aꞈ poˬ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui tawˇ laiˉ ceuˬ yaw chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ taw ma htaꞈ dawˬ ve kaꞈ, yawˇ hui teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ. Chaw naˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ htaꞈ yawˇ hui laꞈ sheh taˍ leh, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ na-e la tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Uiˍ jaˇ, mvuh jaˇ, daꞈ kehˬ jaˇ, daꞈ kehˬ jaˇ ve co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ yiˬ chehˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ Haˍleˍluˆyaˍ nawˬ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ meh htaꞈ kuˬ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ caˍ laˇ taw laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ fuiˉ laˇ deh laˇ nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha nawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ g'aˇ le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, caꞈ hk'eu caꞈ ma htaꞈ cuˇ leh k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ haꞈ shaˉ gaˬ la ve htaꞈ pa taw, oˇ pa teˇ g'aˇ te leh suhˍ tawˆ naˍ tawˆ ve, a shaꞈ sho ve awˬ htaiˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve awˬ pon, G'uiˬsha awˬ bon jaˇ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo uiˍ la leh, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na tuˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ a hkaw anˬ yaˇ piˇ la ve awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve te ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ peuˬ. Chi ve htaꞈ cuˇ leh nawˬ ve tcuh yaˇ uiˍ teˇ g'aˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ hto laˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ gu chehˇ hehˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ gu taˍ hehˇ taˍ ve aꞈ kehˉ, Awˬ ha hpu G'uiˬsha nawˬ tawˇ k'awꞈ tawˆ shiˍ piˇ leh, yawˇ ve mawꞈ k'aw uˉ nuˬ nehˇ htaꞈ nawˬ uˉ peunˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hteˇ leh hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ yawˇ gu, nawˬ yawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu shiˍ kaꞈ shiˍ kaꞈ te. Awˬ hk'oˆ ngaˬ hui g'a mvuh na tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le kaꞈ, naˍ paw teˇ paˉ na ve awˬ hk'aw teˇ paˉ maˇ g'a tawˆ k'ai tuˬ, Awˬ ha hpu G'uiˬsha ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ le le ve nyi ma htaꞈ dawꞈ la-oˬ. Awˬ ha hpu G'uiˬsha ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ nyi ma yehˬ miˉ hpawnˬ la leh, nawˬ ve te ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve Awˬ ha hpu shiˍ k'ai shiˍ k'ai la-oˬ. Awˬ yanˇ naˬ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw neˇ a shaꞈ htaꞈ kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw tawˆ k'ai la leh, awˬ tehˬ awˬ na Awˬ ha hpu G'uiˬsha chaw teˇ g'aˇ le ve nyi ma htaꞈ nawˬ uˉ peunˍ laˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh awˬ hk'aw pa nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chehˇ ve bon lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Yuˬ sheh yuˬ shiˍ yuˬ ha shaꞈ k'aw la lehˬ, teˇ hkawꞈ peuˬ teˇ hkawꞈ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, G'uiˬsha shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh uˉ daꞈ mawˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha tcuh laˇ ve jawˇmawˇ chi hk'e tcuh laˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ hawˉ lo, jawˇmawˇ chi hk'e ve kanˇ paˆ leh Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo, teˇ g'aˇ le le g'a hpuˇ daꞈ g'a mawˬ daꞈ leh, nawˬ hui htawˇ ha lehˬ ha k'a ha yuˬ laˇ ve, yehˬ miˉ hpaw laˇ ve nawˬ hui ve nyi ma, uˉ nawˬ nehˆ awˬ hk'aw lo co ha awˬ shehˍ ma awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha meuˉ keu taˍ te keu taˍ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha yehˬ miˉ hpaw laˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ tuˬ, jawˇmawˇ chi hk'e ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ tuˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaiˍ hkawˇ ve htaꞈ g'a kaˇ tuˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma yehˬ miˉ hpaw leh, hko na law na chehˇ ve le. Hk'e pa taw chi hk'e awˬ lawn k'oˆ ve chi hk'e tawˇ yaw laˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ ha yuˬ laˇ leh yehˬ miˉ hpaw laˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ htawˇ yehˬ miˉ hk'a dehꞈ hpaw leh le nyi ma uˉ nawˬ nehˆ awˬ hk'aw lo, yehˬ miˉ hpaw ve chi k'oˆ ve awˬ co ha awˬ hk'aw lo le G'uiˬsha hpaw laˇ ve awˬ htaꞈ hpawˇ hpaw ve ceh tiˉ maˇ heˆ mehˍ. Awˬ hk'aw hpawˇ lo G'uiˬsha te keu taˍ ve co ha meuˉ keu taˍ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui tawˇ yaw tawˇ laˇ g'a chehˇ ve le. Chi htaꞈ k'oˆ ve le. G'uiˬsha yehˬ miˉ hpaw laˇ hpaw laˇ ve k'oˆ ve, yaꞈ nyi cawˬ kaˬ lo nawˬ hui bon yehˬ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ k'o awˬ hk'aw lo, yehˬ miˉ hpaw leh, ka ceh keu taˍ ve shawˉ keu taˍ ve awˬ hk'aw lo, hpaw leh ngaˬ hui loꞈ e ve hk'a shuˍ shuˍ le, G'uiˬsha ngaˬ hui geh loꞈ e tuˬ, jawˇmawˇ chi hk'e ngaˬ hui geh loꞈ e laˬ tuˬ, Awˬ ha hpu loꞈ e laˬ tuˬ le. Tcuh hkui chi hk'e ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'a ha yuˬ chehˇ ve le. Hk'e pa taw chi hk'e ngaˬ htawˇ chi hk'e shaˉ hkiˆ hkanˍ ve le. Chi hk'e G'uiˬsha maˍ laˇ k'oˆ laˇ tcuh laˇ shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo le. Hk'e pa taw chi hk'e teˇ geh ha gu ve le ngaˬ htawˇ, nawˬ hui htaꞈ teˇ g'aˇ le htaꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ le. Nyi ma awˬ taw hk'a gaˇ le. Uˉ naw nehˉ awˬ hk'aw lo le co ha awˬ shehˍ ma awˬ hk'aw lo tawˇ yaw taˉ laˇ g'a ve ceˇ, G'uiˬsha yaw tcuh laˇ leh jawˇmawˇ chi hk'e yaw tcuh laˇ ve awˬ hk'aw lo le. Hk'e pa taw awˬ ha hpu hpoˆ tcuh yaw tcuh laˇ ve awˬ hk'aw lo chi hk'e awˬ lawn peˇ tawˇ yaw leh ha yuˬ laˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ hui htawˇ ha yuˬ laˇ ve pa taw chi hk'e G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh taˍ ve yoˬ leh nawˬ hui teˇ g'aˇ le ciˉ caˬ yaˇ awˬ hoˉ awˬ na teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ kanˉ te shehˍ hpaˇ kanˉ te shehˍ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ ha leh ha k'a taˍ iˍ yawˇ yaˇ leh taˍ iˍ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ le G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ jawˇmawˇ chi hk'e ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ chi hk'e chiˇ mvuh ve yoˬ le teˇ geh. Bon iˍ jaˇ le chi teˇ hkawˇ kaꞈ G'uiˬsha teˇ hkawˇ piˇ teˇ hkawˇ g'aw yuˬ sheh yuˬ laˇ ve mehˍ. Teˇ hkawˇ le le paw la chehˇ a mehˍ. G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw lo chehˇ a taˍ leh le, vuiˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ lo mvuhˇ shawˉ naꞈ hpehꞈ leh teˇ pawˆ lo mvuhˇ lawꞈ k'awꞈ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo anˇ tuˬ iˍ jaˇ ve mehˍ. Chi beuꞈ ngaˬ hui chehˇ k'o mvuhˇ shawˉ naꞈ hpehꞈ ve mehˍ. Chi beuꞈ choˬ kaˬ lo Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ mvuhˇ shawˉ naꞈ hpehꞈ leh choˬ kaˬ lo mvuhˇ shawˉ naꞈ choˬ kaˬ lo kaꞈ teˇ sha g'uˇ gaˬ le, teˇ sha g'uˇ gaˬ paˇ neˇ le. Hk'e pa taw chi hk'e anˇ tuˬ iˍ jaˇ ve G'uiˬsha kuˉ tcuh yaw tcuh laˇ ve yawˇ chi hk'e kuˉ tcuh yaw tcuh laˇ ve awˬ ha hpu dawˇ shiˍ dawˇ paw laˇ ve awˬ hk'aw lo chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ le. Chi hk'e kaˇ laˇ ve G'uiˬsha kaˇ tcuh laˇ leh yawˇ chi hk'e kaˇ tcuh laˇ leh le, awˬ ha hpu kaˇ tcuh laˇ leh tawˇ yaw laˇ ve awˬ hk'aw lo chi hk'e ngaˬ hui teˇ geh g'a kaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo le, hk'e pa taw bon iˍ jaˇ le. Yaꞈ nyi awˬ lawn teˇ maˇ ngaˬ hui awˬ lawn peˇ yaꞈ sheh saˍ laˍ g'aw k'ai peuˬ, a ca teˇ g'aˇ g'aw k'ai peuˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ hto maˍ laˇ leh kaˇ laˇ shiˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo le, awˬ lawn teˇ maˇ chi ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh maˍ laˇ gaˇ ve le. Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo le, awˬ lawn teˇ maˇ chi lehˬ chi hk'e yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 16 awˬ taw ehˉ 15 leh 18 awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'aw lo le, Mark chapter 16, verse 15 through 18. มาระโกบทที่ 16 ข้อที่ 15 จนถึงข้อที่ 18 le, chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a kaˇ le. Kaˇ laˇ ve G'uiˬsha piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ, maˇ shuˍ daꞈ ve le tawˇ hkawˇ chi hk'e k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Kaˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ a ciˉ g'aw leh ngaˬ hui laiˉ ceuˬ tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a shiˍ tuˬ, hk'a sha pehꞈ pehꞈ k'oˆ ve le. Tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ yaw chiˇ mvuh ve k'oˆ ve chi yoˬ le tcuh kuiˬ le. Hk'e pa taw speaking tongue k'oˆ ve le. Kaˇ laˇ tawˇ hkawˇ k'o le speaking tongue k'oˆ ve a, nawˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kuˉ tcuh yaw cawˇ ve awˬ ha hpu k'oˆ shiˍ tcuh laˇ leh tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ hkawˇ yaw tawˆ laˇ ve htaꞈ k'oˆ ve le. Hk'a sha pehꞈ pehꞈ k'oˆ a shu na maˇ g'a leh, shu hk'aˬ hk'e te g'a kaˇ leh bon teˇ pawˆ maˍ ve awˬ hk'aw lo tcuhˉ kuiˬ htaꞈ maˇ shiˍ leh tcuhˉ kuiˬ htaꞈ na maˇ g'a ve awˬ hk'aw lo teˇ chiˉ awˬ bon tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve le. A ca pa lo kaꞈ oˇ hk'e k'oˆ daꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh taˉ leh, Awˬ pa G'uiˬsha tcuh taˉ ve awˬ ha hpu ve kanˉ paˆ tcuh taˉ ve awˬ hk'aw lo le, te ve hk'e k'oˆ daꞈ ve le. Hk'e pa taw ngaˬ hui tcuhˉ kuiˬ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ le, tcuhˉ kuiˬ miˇ miˇ chi ve tcuhˉ kuiˬ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve, ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ maˍ laˇ chehˇ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ le. Ngaˬ hui chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh 11 naˍ riˍ 46 miˬ niꞈ kaꞈ awˬ lawn le, tawˇ taˍ yaw la leh chi beuꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo loꞈ e ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo le. Hk'e pa taw chi hk'e awˬ lawn k'o le, chi hk'e ngaˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha Kaˇ laˇ chaw ceuˬ htaꞈ tawˇ piˇ taˍ ve, speaking tongue k'oˆ ve le, hk'a sha pehꞈ pehꞈ k'oˆ ve le, tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ yaw chiˇ mvuh ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi sheˍ cawˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Tell the world about Jesus tehꞈ awˬ lawn k'o teˇ hkawˇ leh, kuˇ piˇ ceh, hto piˇ ceh, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn, Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e te taˍ ve, Awˬ pa G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te tcuh laˇ ve, teˇ mvuhˇ miˬ le le ทั่วโลก ทั่วประเทศ ทั่วแผ่นดิน chi ve le, teˇ kaˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn ca hto piˇ ceh, hk'e k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn chi hk'aˬ hk'e te taˍ ve awˬ nyi tawˍ teˇ tawˍ ngaˬ hui loꞈ e shaˍ leh, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve chi ve, maˍ laˇ k'aw chi ve awˬ hk'aw lo le, He love you ceh, yawˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ceh, Yeˍsuˆ chi lehˬ, hk'e pa taw ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le chaw haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ cawˇ daꞈ awˬ daꞈ nyi ma teˇ shiˍ taˍ hk'aˇ tawˇ hk'aˇ teˇ maˬ tiˉ te ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ shawˉ naˆ chi ve awˬ hk'aw lo teˇ geh g'a hpfuhˇ g'a mawˬ daꞈ ve tcuhˉ kuiˬ chi hk'e yoˬ le. Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve, Awˬ pa G'uiˬsha yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hkawˇ laˇ tuˬ peu laˇ ve k'oˆ ve le. Pa taw ngaˬ hui ponˬ kuiˬ maˇ cawˬ leh, hpehꞈ bawˆ jaˇ ve dawˇ haˍ jaˇ ve, g'a tuˆ g'a htaꞈ ve awˬ hk'aw lo, oˇ hk'e te leh neˇ haiˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo Caˇ paˍ laꞈ sheh awˬ hk'aw lo, tuꞈ hk'aˇ jaˇ hpehꞈ bawˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, neˇ haiˬ ngaˬ hui htaꞈ hpeh tiꞈ tcuhˉ tiꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ baˬ siˉ baˬ hk'a g'a tuˬ leh, htu baˬ hk'a g'a tuˬ leh, hk'e k'o, tuˬ kaˬ lo Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3 awˬ taw 16 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Nyi a, oˇ kaˬ lo kaꞈ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, Awˬ pa G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh haˆ jaˇ ve ceh Awˬ pa G'uiˬsha, Awˬ pa G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve pa taw yawˇ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo peꞈ laˇ ve ceh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hkawˇ laˇ tuˬ leh, yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ ve awˬ hk'oˆ, cuˇ tiˇ ha tiˇ htaˇ g'a tuˬ yoˬ. Maˇ nuˇ maˇ shiˉ ve awˬ hk'oˆ lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3 awˬ taw, awˬ taw ka naˉ ve 3 leh awˬ taw 16 awˬ hk'aw lo maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, ciˍ yaꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ, oˇ kaˬ lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve, choˬ kaˬ lo kaꞈ, maˇ laˇ k'o awˬ hk'aw lo kaꞈ, Maˍkuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve le. Maˇ yonˍ ve chaw lehˬ, ciˍ yaꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve chaw lehˬ, awˬ heˆ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw lo cuˇ leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo, oˇ hk'e ve htaꞈ k'oˆ ve le. Awˬ heˆ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, naˆ ve g'awˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai g'a tuˬ, kuiˬ k'ai g'a tuˬ leh, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo leh, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi beuꞈ ngaˬ htawˇ maˇ k'awꞈ mehˍ G'uiˬsha maˍ laˇ ve pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo leh, hk'e pa taw, naˬ beuꞈ a naˍ chi teˇ ceuˬ, a naˍ mehˉ cuˉ leh a naˍ naˍ baˆ, a naˍ naˍ baˆ k'oˆ chi, neˇ haiˬ naˍ baˆ, neˇ haiˬ naˍ baˆ k'oˆ chi, a ciˉ kaꞈ maˇ k'oˆ leh, hk'e pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui ve uiˍ jaˇ mvuh jaˇ leh ngaˬ hui ve htaiˍ hkawˇ paˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ teuˬ hpehꞈ ve leh, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ uiˍ hpehꞈ ve leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ve leh, Awˬ pa G'uiˬsha mvuhˇ naw ma miˬguiˬ chi htaꞈ hpaˍ taˍ tiꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo leh, yawˇ miˬguiˬ mvuhˇ naw ma htaꞈ kuˬ htawˇ g'aw taw leh, miˬguiˬ mvuhˇ naw ma chi htaꞈ hpeuꞈ hkawˇ leh ka chiˇ tawˇ chiˇ taˍ leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ, yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ la tuˬ chi hk'e maˍ laˇ, k'oˆ laˇ shiˍ laˇ tuˬ laˇ ve le. Chi awˬ hk'aw lo chi hk'e ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve awˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve le. Hk'e te shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo, He died for you ceh, nyi yawˇ ngaˬ hui awˬ pon suh ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui awˬ pon suh ve a ma te leh suh ve le tcuh kuiˬ, ตีความหมาย ve yawˇ ngaˬ hui awˬ pon suh ve a ma te leh suh ve le. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hkawˇ laˇ tuˬ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve le. Awˬ pa G'uiˬsha geh lo g'a chehˇ tuˬ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ ve co ha te tcuh laˇ ve tawˇ yaw tawˇ laˇ g'a chehˇ ve ce. Yawˇ geh g'a k'awꞈ chehˇ tuˬ mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo le, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo teˇ tcuh teˇ yanˇ te leh, temporary leh ka tawˇ hkawˇ k'o temporary, we live in the earth leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo teˇ tcuh teˇ yanˇ te te g'a chehˇ ve, อย่างน้อยก็เลย 120 ปีแค่นั้น ในสดุดี awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le. Chiˇ mvuh ve le awˬ hk'aw lo le, Moˉseˍ htaꞈ maˍ piˇ taˍ ve, 120 hkawˇ hk'e taw g'a chehˇ ve k'oˆ ve le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dawꞈ hk'a dehꞈ tuˬ awˬ suhˍ tuˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ chehˇ ve le. Hk'e pa taw a ma te leh oˇ hk'e te leh, oˇ hk'e te g'a chehˇ ve oˇ htaˇ Aˍbraˍhanˍ awˬ co-e nyi sheˍ. Aˍbraˍhanˍ awˬ co-e oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e taw g'a chehˇ ve, yawˇ hui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ te leh awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ fuiˍ maˇ behꞈ daꞈ sheˍ pa taw le. Hk'e pa taw oˇ hk'e te leh g'a shiˍ ve le tcuh kuiˬ, yaꞈ sheh ha leh ve bon hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ k'oˆ ve laiˉ hk'aˇ cawˬ laiˉ taw cawˬ ve le. Hk'e pa taw laiˉ tawˇ hkawˇ cawˬ ve le. Ha leh bon hkawˇ maˍ piˇ k'oˆ ve, oˇ leh tawˇ hkawˇ maˍ piˇ maˍ piˇ maˍ piˇ maˍ piˇ k'oˆ ve, co co taiˍ taiˍ te ve G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve, mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve, htaiˍ hkawˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve, laiˉ hk'aˇ cawˬ ve le maˍ hk'aˇ le. Hk'e pa taw chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ha leh dawˇ sha gawˬ leh g'a tuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ yeˇ ka tiˇ yeˇ ve, yawˇ geh k'awꞈ hkawˇ k'aw la ve, yawˇ htaꞈ k'awꞈ caˉ daꞈ k'awꞈ cawˇ nawˇ daꞈ ve, oˇ hk'e ve htaꞈ lehˬ ha leh ve bon hkawˇ maˍ piˇ k'oˆ ve le. Maˍ piˇ k'oˆ ve lehˬ, maˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo te caˇ te dawˇ ve le, nyi caˇ vaˇ caˇ, tiꞈ caˇ hk'a caˇ g'a caˇ ve, teˇ ceuˬ le le yoˬ leh maˍ piˇ k'oˆ ve a le. Hk'e pa taw chi ve awˬ hk'aw lo tcuh kuiˬ yuˬ tawˆ leh, teˇ geh na yuˬ ve yoˬ le. Yawˇ ngaˬ hui awˬ pon suh ve le. Hk'e pa taw suh ve hk'awꞈ nawˉ yawˇ shehˆ taw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ leh shehˆ taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn hk'e te leh awˬ taw teˇ taw awˬ hk'aw lo, He is the way ce. Yawˇ lehˬ ngaˬ hui ve yaꞈ k'aw yoˬ ce mehˍ. The way k'oˆ ve yaꞈ k'aw mehˍ. Choˬ lo chaw yaˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ k'oˆ mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui juˇ k'ai chehˇ ve ngaˬ hui kanˉ hk'aˇ k'aˇ g'a k'ai ciˇ k'ai juˇ k'ai chehˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ mehˍ. Yaꞈ k'aw chi htaꞈ lehˬ co ha yaꞈ k'aw htaꞈ k'oˆ ve mehˍ. Lehˬ yawˇ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ ce. He is the way, truth and life ce nyi hehꞈ. Yawˇ lehˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ lehˬ, co ha te chehˇ ve awˬ to awˬ suhˍ shaˍ hk'aw lo chehˇ taˍ ve le. Chi ve yawˇ ngaˬ hui awˬ pon htaiˍ hkawˇ ve, suh yawˇ ngaˬ hui awˬ pon suh ve chi htaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e pa taw chi ve ha lehˬ bon hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ k'oˆ ve, tcuh kuiˬ chi teˇ maˬ hk'a chi hk'e yuˬ tawˆ leh ngaˬ hui teˇ geh oˇ kaˬ lo Liꞈ hpu hpeˆ teh taˍ leh chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh choˬ kaˬ lo Laˇ huˍ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ piˇ laˇ ve aˬ, a shaꞈ leh maˇ k'oˆ law mehˍ. Leh a shaꞈ leh maˇ k'oˆ mehˍ. Kaˇlaˇ htaꞈ G'uiˬsha piˇ taˍ ve tcuhˉ kuiˬ tawˇ hkawˇ hpaˍ shaˍ pehˍ pehˍ k'oˆ ve le, speaking tongue k'oˆ ve, awˬ ha hpu k'oˆ tcuh yaw tcuh ve G'uiˬsha hk'aw lo tawˆ laˇ ve yawˇ chi hk'e tawˆ laˇ ve aˬ, co ha k'oˆ mehˍ, ฝ่ายวิญญาณ จิตวิญญาณ k'oˆ ve mehˍ choˬ kaˬ lo nyi. Yaꞈ sheh choˬ lo จิตวิญญาณ maˇ k'oˆ law, ฝ่ายวิญญาณ leh maˇ k'oˆ law, ngaˬ hui Laˇ huˍ ve aˬ, tcuhˉ kuiˬ leh hk'e pa taw oˇ htaˇ a ma te leh chi hk'e te le, yawˇ hui hk'a dehꞈ tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ maˇ shaˍ hk'a pehˍ hk'a dehꞈ te maˇ pa taw, Kaˇlaˇ ve chaw ceuˬ tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ k'ai maˇ g'aˇ ve pa taw le, awˬ yanˇ oˇ ve Liꞈ hpu yuˬ tawˆ paˍ le. Hk'e pa taw, Liꞈ hpu chi awˬ lawn piˇ, Kaˇlaˇ chaw ceuˬ Greece teˇ hpaˍ geh awˬ lawn piˇ tawˆ laˇ ve mehˍ. Oˇ ve laꞈ shaˍ vaꞈ liˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ lawn piˇ tawˆ laˇ ve mehˍ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Kaˇlaˇ chaw ceuˬ chaw hpu chaw naˉ teˇ hpaˍ geh awˬ lawn tawˆ laˇ ve le. Hk'e pa taw chi ve Laˇ huˍ ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ k'awꞈ yuˬ pehˍ k'awꞈ yuˬ tawˆ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui hk'a dehꞈ na maˇ g'a ve, a ciˉ pai te leh hk'a dehꞈ na maˇ g'a, chaw ceuˬ hk'a dehꞈ yuˬ tawˆ maˇ g'a pa taw la, chi hk'e ve htaꞈ a ciˉ ciˉ peꞈ daꞈ ve le. Hk'e pa taw Kaˇlaˇ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ taˍ ve chaw ceuˬ leh oˇ ve awˬ tcuhˉ kuiˬ geh yawˇ hui awˬ lawn piˇ kaꞈ taˍ yuˬ tawˆ leh G'uiˬsha maˍ piˇ leh awˬ ha hpu maˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn piˇ te tawˆ laˇ ve htaꞈ chi hk'e ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh shiˍ kaˇ shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ ve yoˬ le. Hk'e pa taw, teˇ tawn leh nyiˇ tawn shehˆ tawn awˇ tawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, yaꞈ k'aw leh yawˇ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve leh hteˇ ve awˬ hk'aw lo, hteˇ ve oˇ ve lehˬ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve leh yawˇ liˇ yuˬ taˍ ve, yawˇ kuˇ yuˬ shiˍ yuˬ taˍ ve, yawˇ shiˍ k'ai sheh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ leh G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve le. Hk'e pa taw awˬ hawˉ lo teˇ tawn k'awꞈ k'oˆ sheˍ ve le. Chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. And he said unto them ceˇ, chi ve yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˍ daꞈ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. To them ceˇ, to k'oˆ ve k'ai piˇ ve le. Hk'e k'o, them k'oˆ ve yawˇ hui leh yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a peu-eˬ choˬ kaˬ lo mui chehˇ taˍ ve le. Chi htaꞈ k'oˆ ve le. Chi htaꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Leh yawˇ k'oˆ piˇ ve hk'awꞈ nawˉ, them k'oˆ piˇ ve hk'awꞈ nawˉ leh yawˇ hui htaꞈ le, go ye into the world ceˇ, teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve, mvuhˇ miˬ teˇ mvuhˇ miˬ le lo teˇ kaˇ le lo k'ai leh, ca k'oˆ piˇ, ca hto piˇ ceˇ. Chi hk'e k'oˆ daꞈ ve leh ca hto piˇ leh ca k'oˆ piˇ. Yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve awˬ yanˇ, oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ, disciple teˇ hpaˍ leh สาวก teˇ hpaˍ, yawˇ hui chi hk'e ve สาวก awˬ pa G'uiˬsha ve สาวก teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e hto piˇ ve le. Hk'e pa taw, ngaˬ hui htaꞈ htawˇ chi beuꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ chehˇ-oˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ teh taˍ ve awˬ pa G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ leh awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ tawˇ hkawˇ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ leh tcuh yaˇ ca yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ lawn piˇ liˇ yuˬ taˍ leh, jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh taˍ ve tawˇ hkawˇ choˬ kaˬ lo chehˇ-oˬ. Yawˇ hui maˇ chehˇ-oˬ chi beuꞈ. Maꞈ kuˉ kaꞈ maˇ chehˇ-oˬ maˬ chi beuꞈ le. G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ maˇ chehˇ-oˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aw lo Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi dawˇ awˬ hk'aw lo teh taˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ le. Hk'e pa taw, k'ai leh, teˇ mvuhˇ miˬ le leh k'ai ceˇ. Chi hk'e ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Choˬ kaˬ lo ngaˬ hui htaꞈ teˇ geh k'awꞈ shiˍ k'awꞈ kaˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo le. Yawˇ hui k'oˆ ve k'ai loˬ, teˇ mvuhˇ miˬ le le k'oˆ ve le. And preach ceˇ, teˇ pawˆ lehˬ choˬ kaˬ lo maˍ piˇ k'oˆ ve mehˍ. Yawˇ k'oˆ ve maˍ piˇ k'oˆ ve mehˍ, preach k'oˆ ve a maˍ piˇ. The gospel to every culture ceˇ, chi ve awˬ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ mehˍ. Every culture k'oˆ ve le, chaw ceuˬ ve tawˇ hkawˇ, ภาษา pehˍ pehˍ, speaking tongue k'oˆ ve tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ yaw chiˇ mvuh ve k'oˆ ve tcuh kuiˬ chi yoˬ. Ngaˬ hui na g'a-oˬ, Kaˇlaˇ geh maˍ piˇ ve Kaˇlaˇ tawˇ hkawˇ yawˇ hui na g'a-oˬ. Chi k'o chi beuꞈ k'o teˇ pawˆ ngaˬ hui cawˬ lo Laˇ huˍ hpawˇ lo tawˇ hkawˇ yuˬ tawˆ leh, a ma k'oˆ chehˇ le k'oˆ ve tcuh kuiˬ k'ai maˍ piˇ, hto piˇ, shiˍ piˇ, kaˇ piˇ, Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh ve leh, venˇbaˆ awˬ pon hkanˍ suh ve htaiˍ hkawˇ laˇ ve, co ha g'a teˇ tuˬ, venˇbaˆ htaꞈ yaw dawˇ k'awˇ dawˇ taˇ hpu hkanˍ ve le. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ k'awꞈ caˇ law, yawˇ hui chi hk'e yaˇ hk'a hpehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ lehˬ, pa taw venˇbaˆ oˇ ve htaꞈ shiˍ ve pa taw le. Hk'e pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh ve leh, shehˆ nyi gaˇ leh yawˇ k'awꞈ te tuˬ la k'oˆ hk'a nawˉ, Awˬ pa G'uiˬsha mvuhˇ naw ma awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ taˉ k'awꞈ e leh yawˇ laꞈ shaˍ paˇ lo mui chehˇ taˍ-oˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve le. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ awˬ hk'aw lo le. Hk'e pa taw, Caˍ Pawˇluꞈ htaꞈ maˍ piˇ taˉ ve, a ca Pawˇluꞈ htaꞈ hto piˇ taˉ ve awˬ hk'aw lo hk'e te leh ngaˬ hui g'a kaˇ-oˬ. Leh hpiˇ maˍ piˇ liꞈ hk'oˆ kaꞈ oˇ hk'e k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ teˇ nyi k'awꞈ la k'o, iˉ mawˇ hpu ma htaꞈ ciˇ leh mvuhˇ naw ma lo awˬ hk'aw bawˇ jaˇ tuˬ yoˬ k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Hpiˇ maˍ piˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ teˇ geh hpawˇ la leh hiˆ hiˆ naˇ naˇ hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Maˍ piˇ maˍ piˇ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi hk'e yoˬ le. Hk'e pa taw tcuhˉ kuiˬ chi teˇ maˬ leh yaꞈ chehˇ, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh taˍ leh, bon lawˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ na e piˇ tuˬ tehꞈ k'oˆ ve mehˍ. Ngaˬ k'oˆ leh na e piˇ tuˬ maˇ heˆ mehˍ. Laˬ-oˬ, ngaˬ geh bon lawˬ laˇ, laˬ-oˬ, ngaˬ te laˇ, laˬ-oˬ, ngaˬ gu na laˇ, maˇ heˆ mehˍ. Chi hk'e maˇ k'oˆ lawˬ mehˍ le hk'aw, taˇ ca g'aꞈ na leh taˇ ca g'aꞈ k'ai tuˬ mehˍ. Chaw oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ hk'a shuˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hto laˇ, hk'a dehꞈ shiˍ laˇ. Laˬ-oˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh na yuˬ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yehˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ sheh k'ai ve awˬ hk'aw lo, teˇ geh yawˇ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh taˍ leh, naˍ maˇ hawˉ sheh leh oˇ hk'e te leh bon lawˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na e laˇ tuˬ te ve tehꞈ k'oˆ laˇ ve awˬ maˇ yaꞈ haw. Leh G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ maˇ yaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kaꞈ maˇ yaꞈ, chaw yaˇ kaꞈ maˇ g'a na yaꞈ haw le. Pa taw chi hk'e shiˍ laˇ, hto laˇ, kaˇ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ maˍ laˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo le, ngaˬ ca te toˇ ve maˇ heˆ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ k'oˆ toˇ ve maˇ heˆ mehˍ. Chi beuꞈ kaꞈ, Eˍsuˆ Aˍbraˍhanˍ hk'aˇ k'awꞈ hk'aˇ tawˇ yaw chehˇ ve maˇ heˆ mehˍ. G'uiˬsha k'oˆ tcuh yaw tcuh laˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ tcuh yaw tcuh laˇ ve awˬ ha hpu yaw tcuh laˇ ve co ha htaꞈ le, co lo mawꞈ k'aw htaꞈ le, uˉ nawꞈ nehˉ awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ ve le, co ha awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ chehˇ ve le. Hk'e pa taw nawˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le leh G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ kaꞈ uˉ nawꞈ nehˉ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo le. Hk'e pa taw bon lawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ laꞈ sheh taˍ piˇ leh, oˇ ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw lo na e laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ taˍ ve ceˇ. Hk'e k'o neˇ haiˬ htaꞈ kaꞈ g'aꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ ceˇ. G'aˇ lo awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, leh yawˇ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo taˇ heꞈ mehˍ, taˇ ca heꞈ mehˍ. G'uiˬsha shawˍ mawˇ chehˇ-aw mehˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shawˍ mawˇ chehˇ-aw mehˍ le. Taˇ ca heꞈ hto piˇ mehˍ. Chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha awˬ suhˍ puiˉ jaˇ mehˍ. Ngaˬ hui htaꞈ hpaˍ shehˍ hpaˇ ceˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ pa taw le. Chaw yaˇ awˬ kaˇ awˬ nu geh heꞈ ka puiˉ jaˇ ceˇ mehˍ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve le, neˇ haiˬ hk'a shuˍ neˇ haiˬ heꞈ ka puiˉ jaˇ k'oˆ ve, Kaˇlaˇ tawˇ hkawˇ k'o, stupid k'oˆ ve, kaꞈ jaˇ ve neˇ haiˬ, hypocrite k'oˆ ve, heꞈ ka piˇ jaˇ ve k'oˆ mehˍ. Kaˇlaˇ tawˇ hypocrite, the evil hypocrite, devil hypocrite, the Lucifer hypocrite, the demon hypocrite k'oˆ ve, oˇ ve neˇ haiˬ hk'aˬ yaˇ teu puiˉ jaˇ ve, Saˍtanˍ heꞈ ka puiˉ jaˇ ve, neˇ haiˬ jawˇmawˇ heꞈ ka piˇ jaˇ ve k'oˆ chehˇ mehˍ. Hk'aˬ yaˇ teu puiˉ jaˇ leh neˇ haiˬ htaꞈ hk'a tcuhˉ leh hk'a taˇ daꞈ chehˇ ve lehˬ, heꞈ ka ve chaw teˇ deˇ yoˬ mehˍ. G'uiˬsha hpawˇ maˇ chehˇ ve k'o, chi hk'e ngaˬ hui teˇ geh g'a kaˇ-oˬ le. Chi ve awˬ hk'aw lo hk'e pa taw oˇ hk'e ve hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ g'a g'aꞈ k'ai tuˬ chi hk'e k'awꞈ dawˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ Liꞈ hpu teˇ tawn chi awˬ hk'aw lo hk'e pa taw leh, nawˬ hui htaꞈ piˇ taˍ ve Liꞈ hpu chi ve ngaˬ hui teˇ geh g'aw nyi tuˬ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˆ ve 25 le, Iˉsaˍyaˆ บทที่ 24 ข้อที่ 1 จนถึงข้อที่ 11 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Chi ve lehˬ, yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ ve hk'a dehꞈ maˍ piˇ-oˆ k'oˆ ve chi htaꞈ caˉ daꞈ ve mehˍ. Maˍ piˇ-oˆ laiˉ hk'aˇ cawˬ ve le. Laiˉ tawn, laiˉ hk'aˇ tawn cawˬ ve le. Maˍ piˇ k'oˆ ve pa taw, choˬ kaˬ lo maˍ piˇ k'oˆ ve le, preach k'oˆ ve mehˍ. Tawˇ hkawˇ teˇ maˇ tiˇ teh ve maˍ piˇ k'oˆ ve, maˍ piˇ chi ve a, daꞈ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e te laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˍ daꞈ ve le teˇ geh choˬ liꞈ hk'aw lo piˇ taˍ taˍ leh le. Chi k'o chi ve teˇ tawn a, yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve situation hpehꞈ ve k'oˆ ve le, Kaˇlaˇ tawˇ hkawˇ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi mawˬ leh hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve, luˬ ve seˇ ve tuˇ hkaˇ jaˇ hpehꞈ bawˬ jaˇ ve, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te ciˍ yaꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve le. Chi ve Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˆ ve 25 ka naˆ 11 te leh 11 awˬ hk'aw lo awˬ lawn maˇ teh taˍ ve a, G'uiˬsha miˬguiˬ htaꞈ ciˍ yaꞈ tuˬ ceˇ nyi a. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te hpehꞈ la chehˇ ve, mawˬ laˇ, miˬ hiˆ miˬ naˆ leh, miˬ teˇ hpaˍ yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ g'aˇ htiꞈ paˆ ce k'ai leh, paˆ teꞈ chehˇ ve, oˇ ve hk'oˆ tcuhˉ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hteh k'ai leh, chaw htaꞈ paˆ teꞈ ve, luˬ htaꞈ paˆ teꞈ, kaˇ htaꞈ paˆ teꞈ ve nyi a ngaˬ hui leh chaw kaꞈ a ciˉ ceh tiˉ maˇ heˆ-oˬ suh e chehˇ ve le. Chi ve htaꞈ caˉ daꞈ ve le. Chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh na g'a tuˬ le, G'uiˬsha miˬguiˬ htaꞈ ciˍ yaꞈ tuˬ a maˇ te leh miˬguiˬ htaꞈ ciˍ yaꞈ ve, ngaˬ hui teˇ geh g'aw nyi shiˍ choˬ kaˬ lo le. Hk'e pa taw, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, 12 awˬ hk'aw lo chi k'oˆ taˍ ve yoˬ. Venˇ teˇ hpaˍ lehˬ, luˬ k'ai sheˆ k'ai chehˇ leh, venˇ htaꞈ meuˇ hpeuˇ teˇ hpaˍ htawˇ paˆ k'ai peuˬ shiˍ laˇ. Htawˇ paˆ k'ai peuˬ ceˇ. Nyi a, hk'a tawˍ leh hk'awꞈ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha yawˇ ciˍ yaꞈ ve venˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a tuˬ paˆ k'ai ci k'ai leh, chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ paˆ teꞈ leh suh chehˇ ve, chi yoˬ. Chi yoˬ maˍ piˇ k'oˆ ve, chi ve a, chi ve hk'aˇ suh maˇ g'a ve, chi geh maˇ g'a hpeh chehˇ tuˬ maˍ hk'aˇ leh Liꞈ hpu le, Yeˍsuˆ Aˍbraˍhanˍ maˍ chehˇ ve maˇ heˆ mehˍ. Liꞈ hpu maˍ laˇ chehˇ ve mehˍ. Ngaˬ hui htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha Iˉsaˍyaˆ htaꞈ maˍ piˇ leh, Iˉsaˍyaˆ 40 tawˇ tuˬ teˇ tawn awˬ hk'aw lo bawˆ chehˇ ve mehˍ. G'uiˬsha chi hk'e te tuˬ yoˬ, chi hk'e te ciˍ yanˍ tuˬ yoˬ, chi hk'e te chehˇ k'o, chi hk'e te tuˬ yoˬ tehꞈ, Iˉsaˍyaˆ htaꞈ maˍ piˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, hk'e pa taw Iˉsaˍyaˆ 40 awˬ hk'aw lo bawˆ tawˆ chehˇ ve mehˍ. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te ciˍ yanˍ chehˇ ve awˬ hk'aw lo le, chi hk'e paˆ k'ai chi k'ai peuˬ ceˇ. Nyiˇ tawn teˇ tawn awˬ hk'aw lo, chi ve awˬ hk'aw lo le, ngaˇ ngaˇ le, na g'a ve hk'a shuˍ shuˍ le, 13, miˬguiˬ chi hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo chi hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Nyiˇ tawn teˇ tawn chi hk'e hpehꞈ la tuˬ, miˬguiˬ chi hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo le, all country, all nation, ทั่วประเทศ ทั่วแผ่นดิน โลกนี้ chi hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve kaꞈ, yawˇ kaꞈ k'oˆ taˍ ve kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la chehˇ le. Chi hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Mvuhˇ nyi tawˆ, mvuhˇ nyi geh htawˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha, awˬ meh lawˬ ngaˬ chi hk'aw lo hawˉ teˇ tawn k'ai lawˬ. Sorry, ขอโทษด้วยนะ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ lehˬ ceˇ, Saˍluˍ lehˬ a pehˉ meuˇ shiˍ awˬ leh teˇ pawˆ awˬ shaˉ yuˬ ve awˬ yanˇ hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Nyi hehꞈ, G'uiˬsha yawˇ ve chaw htaꞈ kuˬ yuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, hk'e pa taw, chi beuꞈ ngaˬ hui maˇ nuˇ maˇ shiˉ shiˍ mehˍ. G'uiˬsha ha shaˉ chehˇ ve awˬ hk'aw lo le, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ te leh co co ha hpawˇ lo teˇ geh chehˇ taˍ ve le, awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'aw lo le. Oˇ hk'e pa taw, oˇ ve nawˬ iˉ shiˍ hk'a leh, nawˬ iˉ shiˍ miˬ te leh, hk'a caˇ g'a caˇ ve hk'a shuˍ, nawˬ awˬ leh miˇ teˇ pawˆ shaˉ ve hk'a shuˍ shuˍ le. Nawˬ ve iˉ shiˍ oˇ ve maˇ daꞈ k'o, iˉ shiˍ oˇ ve lehˬ awˬ leh miˇ teˇ pawˆ nawˬ shaˉ leh, chiˇ baˬ tuˬ yoˬ nawˬ. Hpu shi mvuhˇ teˇ kaꞈ g'a tuˬ ve maˇ heˆ pa taw, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha maˇ heˆ ve chaw teˇ hpaˍ chaw htaꞈ k'oˆ ve, awˬ leh miˇ teˇ nyi awˬ hk'aw lo oˇ hk'e te g'a nuˇ g'a sheˉ k'ai tuˬ, chaw oˇ ve g'a tuˬ g'a hkanˍ g'a hk'aˇ jaˇ tuˬ, miˬguiˬ awˬ hk'aw lo g'a ce loꞈ-e, a miˬ miˇ hpu hk'aw lo g'a ce loꞈ-e tuˬ, chi awˬ laˇ a miˬ miˇ hk'aw lo ce loꞈ-e ve hk'aˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi hpu วิวรณ์บทที่ 21 ข้อที่ 8, Revelation chapter 21 verse 8, hpiˇ maˍ ve liˇ ka neˉ ve 21 awˬ taw 8 maˬ hk'aw nyi, mvuhˇ naˆ k'o, choˬ kaˬ lo maˇ kiˇ taˍ mehˍ. G'awˇ taˍ ve pa taw, nawˬ hui g'aw nyi Liꞈ hpu awˬ taw le. Oˇ ve lehˬ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ suh ve second death oˇ ve le. ตายครั้งที่สอง leh ตายครั้งที่สอง oˇ ve lehˬ hk'aˬ kaˬ lo laˇ ve le. Co ha htaꞈ G'uiˬsha te piˇ taˍ ve, G'uiˬsha chaw hk'awˇ nawˉ chaw piˇ pa taw, yawˇ hui maˇ nawˇ, maˇ dawˇ, maˇ gaˇ, maˇ tzuhˇ, maˇ hkehˉ ve hk'aw lo te chehˇ ve pa taw, lehˬ G'uiˬsha hk'e taw taw maˍ piˇ leh, jawˇmawˇ chi hk'e taw taw maˍ piˇ leh, G'uiˬsha ve chaw kaꞈ paˍ htaꞈ cuˇ leh maˍ piˇ ve maˇ na ve awˬ hk'aw lo hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ suh ve second death le. Revelation chapter 21 verse 8 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le. Maꞈ shiˉ g'uiˬ po k'oˆ ve le, a miˬ biˇ hpu k'oˆ ve le, oˇ ve awˬ hk'aw lo, oˇ ve teˇ hpaˍ k'awˇ puiˉ ve leh maˇ yonˍ ve le, oˇ ve heˍ ka ve, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, neˇ te ve leh chaw htaꞈ tiˉ pehˍ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, oˇ ve heˍ ka ve, maˇ heˆ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ le, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ, oˇ ve a miˬ biˇ hpu hk'aw lo g'a ce loꞈ-e tuˬ k'oˆ ve, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ ve le. Ngaˬ hui awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ hpaˇ daꞈ taˉ leh le co ha tcuhˉ kuiˬ hk'a dehꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha maˍ laˇ ve yawˇ chi hk'e maˍ laˇ leh, a ca yawˇ htaꞈ awˬ leh meuˇ lo maˍ piˇ taˉ ve le. Awˬ ha suhˍ ma miˬ kiˇ shiˍ suhˍ shiˍ shiˍ kawˆ faˆ suhˍ ma awˬ hk'aw lo nyi nyi la la te chehˇ ve maˍ piˇ taˉ ve, vision k'oˆ ve leh ka tawˇ k'oˆ k'o vision awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ mawˬ piˇ ve, oˇ ve seven gold, seven spirit, seven star oˇ ve teˇ hpaˍ le. Hk'e pa taw, yawˇ htaꞈ awˬ hk'e te maˍ piˇ taˉ ve chi beuꞈ kaꞈ, ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ pon awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e g'a nuˇ g'a shiˉ k'ai chehˇ ve nyi, oˇ ve hpiˇ maˍ ve Liꞈ hpu lo hk'a shuˍ shuˍ le, maˍ piˇ maˍ piˇ k'oˆ ve chi htaꞈ teˇ geh ngaˬ hui g'a kaˇ-oˬ le. Chi hk'e hpehꞈ la tuˬ ce awˬ yanˇ chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e g'a kaˇ-oˬ mehˍ leh, shehˆ taw teˇ taw awˬ hk'aw lo 14, teˇ chehˇ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, ha lehˬ ha k'a, ka meuˇ hkawˇ g'a k'a tuˬ yoˬ. A miˇ a naˉ teˇ hpaˍ-oˬ, joy, love each other, love to God, love to Jesus, love to Christ people, love to God's people. G'uiˬsha ve chaw htaꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ leh, yawˇ ve chi hk'e ve chaw htaꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, oˇ hk'e te leh, haꞈ daꞈ chehˇ tuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ le. Ha lehˬ ha k'a G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chiˇ mvuh ve liꞈ hkawˇ kaꞈ lehˬ, yaꞈ shehˆ kaꞈ te k'ai puiˉ le teˇ g'aˇ le le. Ha lehˬ ha k'a teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ liꞈ hkawˇ kaꞈ leh g'a chiˇ mvuh k'ai peuˬ le. Chi pa taw, ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e maˍ laˇ ve le. Ha lehˬ ha k'a liꞈ hkawˇ, ka meuˇ hkawˇ g'a k'a tuˬ yoˬ ceˇ. Chi beuꞈ ha lehˬ ha k'a g'a k'a chehˇ shawˍ mehˍ. lehˬ ngaˬ hui te chehˇ taˍ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, suh k'ai piˇ ve, miˬ paˉ te ve, oˇ ve shaˍ hpaˍ paˉ te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, ha lehˬ kaꞈ maˇ kaꞈ k'aw chehˇ-oˬ lehˬ, kanˉ kaꞈ suh luˬ piˇ ve lehˬ, hk'e pa taw oˇ hk'e ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ leh chi htaˇ kaꞈ maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ hk'e te leh, mvuhˇ nyi tawˇ mvuhˇ nyi kehˬ hawˉ lo chehˇ ve chaw ceh, mvuhˇ nyi tawˇ mvuhˇ nyi kehˬ hawˉ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha hk'aˬ ma uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ k'o leh, chi k'oˆ leh, nyi hk'e k'oˆ chehˇ tuˬ ve ceh, mvuhˇ nyi tawˇ mvuhˇ nyi kehˬ hawˉ lo hk'aˬ kaˬ lo le chi beuꞈ ngaˬ kaꞈ hk'aˬ kaˬ lo, yaꞈ shawˉ naˆ htaˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ leh mvuhˇ shawˉ naˆ htaˇ, chi beuꞈ choˬ kaˬ lo kaꞈ mvuhˇ shawˉ naˆ, oˇ teˇ hk'awꞈ maˇ gaˬ mehˍ, mvuhˇ shawˉ naˆ maˇ heˆ-oˬ mehˍ. Choˬ kaˬ lo ngaˬ hui chehˇ kuiˬ mvuhˇ shawˉ naˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi beuꞈ ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ nawˇ la chehˇ-oˬ, tuˬ la chehˇ-oˬ le. Chi teˇ hkui le, hk'e pa taw choˬ kaˬ lo ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ maˇ gaˬ leh mvuhˇ lawꞈ k'awꞈ tcuhˉ ve, hk'e pa taw mvuhˇ nyi tawˇ mvuhˇ nyi kehˬ hawˉ lo chehˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha g'aw tawˇ sheh taˇ laˇ ve awˬ lawn peuˬ awˬ ngaˬ Laˇ mvuhˇ miˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve, บ้านเกิด ประเทศลาว lehˬ, awˬ lo meuˇ lo meuˇ shiˉ hpawˇ lo vuiˇ jaˇ mehˍ. Choˬ kaˬ lo oˇ ve hpuiˇ shaiˍ te leh choˬ kaˬ lo ngaˬ hkui laˇ paw laˇ ve awˬ hk'aw lo, a laˇ hk'e 300 กิโล mehˍ g'a k'ai tuˬ ve lehˬ, ngaˬ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hkui laˇ paw laˇ hpawˇ lo le. Hk'e pa taw, cuˇ kaꞈ Laˇ mvuhˇ miˬ ceh tiˉ maˇ heˆ mehˍ, ngaˬ paw la chi laˇ ve oˇ ve le. Hk'e pa awˬ na teˇ tawn le, hpaˆ nyi a hpawˇ le, mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ lo le, cuˇ kaꞈ lo paw la ve le. Hk'e pa taw ngaˬ kaꞈ teˇ mvuhˇ ve teˇ mvuhˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha taˍ hpaˍ taˍ ce leh G'uiˬsha ce nehˉ htaˇ yuˬ leh te hpaˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ htaiˇ piˇ teˇ htaˇ laˇ taˉ leh cuˇ kaꞈ lo htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo 25 hk'awꞈ chehˇ taˍ ve le. Hk'e pa taw, cuˇ kaꞈ lo ศูนย์อพยพ te leh le, pa taw refugee k'oˆ ve le, Kaˇlaˇ htawˇ k'oˆ k'o refugee awˬ hk'aw lo te leh ศูนย์ campaign awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ leh, maˇ ve UN teˇ hpaˍ leh United Nations teˇ hpaˍ laˇ shiˍ laˇ ve le, chi htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo ศูนย์พนักนิคม le, hk'e pa taw oˇ hk'e te leh, อำเภอเชียงของ ศูนย์เชียงคำ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ศูนย์บ้านตอง teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve le oˇ htaˇ, oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo วัยรุ่น te chehˇ ve a shaꞈ 15 hk'awꞈ leh 16 hk'awꞈ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo taˍ tawˆ laˇ ve le. Oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ shiˍ laˇ kaˇ laˇ chehˇ-oˬ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te g'aw yuˬ sheh yuˬ shiˍ yuˬ ve, ngaˬ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ suh leh te chehˇ ve mehˍ. Teˇ ceuˬ le le, dawˬ le le, dawˬ luˬ peuˬ maˇ k'oˆ le, dawˬ lawˇ chon ve maˇ k'oˆ, iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo g'a ce lo ve mehˍ, naˉ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo le, cuˇ kaꞈ lo communist ngaˬ hui geh laˬ leh, dawˬ nyi leh, ngaˬ awˬ hawˉ lawˉ k'oˍ hk'aw mui chehˇ leh le, nyi taˇ shehˍ hpaˇ hawˉ lawˉ k'oˍ shehˍ hpaˇ kaꞈ hawˉ lawˉ k'oˍ hk'aw mui chehˇ leh, htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo taˇ k'ai tuˬ te leh, oˇ hk'e te g'awˇ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aw lo, oˇ ve communist laˬ leh vaˇ keu ve awˬ hk'aw lo ngaˬ kaꞈ yaꞈ yaˇ ehˉ hpeh chehˇ วัยรุ่น te chehˇ ve awˬ hk'aw k'awˆ leh, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo ce lo e ve le. Hk'e pa taw naˍ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo mehˆ miˇ naˉ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, chi hk'e ngaˬ hui mehˆ pawˇ mehˆ hti te leh maw chehˇ ve mehˍ, mvuhˇ lawꞈ k'aw hk'a shuˍ te chehˇ ve maˇ heˆ mehˍ, ngaˬ hui hk'awˇ hpaw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le. Hk'e pa taw โดนจับสองครั้ง และครั้งที่สามถึงจะออกได้ที่ประเทศไทยด้วยนะ Chi hk'e tawˆ ve mehˍ. Shehˆ pawˆ teˇ pawˆ lehˬ, bye bye, ผมไปก่อนนะ tuˬ piˇ taˍ ve le. Communist htaꞈ le, yawˇ ngaˬ htaꞈ nyi pawˆ yuˬ g'a ve aˬ, oˇ lo iˉ kaˆ hk'aw lo tawˆ la leh ngaˬ oˇ pehˬ shaˉ pawˆ lo chehˇ taˍ ve le. Naˍ hk'awꞈ oˇ ve hk'aw lo pehˬ shaˉ pawˆ lo mehˆ miˇ naˆ ve, ngaˬ teˇ g'aˇ kaꞈ ca maˇ mawˬ-o, ngaˬ hui nyiˇ ha hk'e taw ve chaw oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve, communist chaw yuˬ g'a le. โดนจับหมดแล้ว ประมาณ 200 คนเนี่ย แค่สองเที่ยวออกไป ไปแล้วประเทศไทย ครั้งที่สามผมจะออกไปประเทศไทย มันโดนจับ แล้วไม่ได้ไปแล้ว ผมก็กลับไปประเทศลาว le. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ cawˬ co taˍ ve le, g'a hpuˇ taˍ, g'a mawˇ taˍ, g'a kaˇ taˍ ve ngaˬ bon maˇ te mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kaꞈ maˇ shiˍ, Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le. Chi teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ hui htaꞈ shaˍ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve G'uiˬsha hk'aˬ hk'e taw pon laˇ ve, hk'e pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le pon laˇ chehˇ ve chaw, maˇ g'a pon shiˍ ve chaw, hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ hpehꞈ tuˬ shiˍ laˇ kaˇ laˇ hto laˇ ve yoˬ mehˍ le. Chi ve awˬ hk'aw lo le, g'a tuˉ g'a hkanˍ jaˇ ve chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le, hk'e k'o pa taw maˇ g'a tuˉ maˇ hkanˍ g'a hkanˍ shiˍ ve ngaˬ hui g'a te chehˇ ve, nawˬ hui kaꞈ g'a te chehˇ, ngaˬ kaꞈ g'a te chehˇ ve, G'uiˬsha ha shaˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo chi hk'e shaˍ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve mehˍ le. Chi hk'e te leh, chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ le. Chi hk'e k'oˆ laˇ ve awˬ hk'aw lo 14 ma awˬ hk'aw lo shehˆ lawˬ teˇ lawˬ hk'e le, mvuhˇ nyi tawˇ mvuhˇ nyi kehˬ hawˉ lo chehˇ taˍ ve, hk'aˬ hkawˇ chi hkawˇ lo chehˇ taˍ ve, chi hk'e te leh te leh shehˆ hkawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo le, 15 le, โอสิบ 15 hkawˇ 15 le, mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ awˬ lo chehˇ ve chaw hui awˬ lehˬ, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. mvuhˇ nyi tawˇ hkawˇ lo mehˍ. Chi beuꞈ yawˇ hui chi nyi maˇ g'a mehˍ. Mvuhˇ shawˉ naˆ hk'awꞈ nyi teˇ chehˇ mehˍ. A moˍ teˇ hkui choˬ kaˬ lo ngaˬ hui mehˇ miˇ naˆ la peuˬ yawˇ hui mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ shawˉ naˆ hpehꞈ-oˬ mehˍ. Hk'e k'o yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui tuˬ chi beuꞈ ngaˬ hui hk'a shuˍ le. Hk'e pa taw ngaˬ hui mvuhˇ lawꞈ k'aw te leh yawˇ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve le. Chi awˬ hk'aw lo hk'e pa taw ngaˬ hui Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ United States awˬ hk'aw lo USA California awˬ hk'aw chehˇ ve aˬ, chi beuꞈ yawˇ hui nawˇ laˇ leh chi beuꞈ oˇ hk'e te chehˇ-oˬ tehꞈ, awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te taˍ ve htaꞈ kaꞈ a ciˉ shiˍ laˇ kaˇ laˇ chehˇ ve le. Pa taw mvuhˇ nyi tawˇ mvuhˇ nyi kehˬ lo chehˇ taˍ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ ceˇ le. Choˬ kaˬ lo 15 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le. 15 chi awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve le. Yaꞈ shawˉ naˆ leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ k'awꞈ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ ceˇ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ k'awꞈ lo le. Hk'aˬ hk'e lo le laˇ tsuhˇ g'uiˬ k'awꞈ lo chehˇ ve, coˇ kaˬ lo laˇ tsuhˇ g'uiˬ k'awꞈ lo ngaˬ hui lehˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ k'awꞈ lo gaˬ mehˍ. K'ai kuiˬ maˇ cawˬ mehˍ. Awˬ leh miˇ gaˬ le, k'ai kuiˬ maˇ cawˬ mehˍ. ไม่มีจะไปแล้ว ไม่มีที่หนทางจะไปแล้ว จนถึงสุดแล้ว le. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'aw lo laˇ tsuhˇ laˇ shaˉ g'uiˬ k'awꞈ lo chehˇ taˍ ve mehˍ ngaˬ hui lehˬ. Hk'e pa taw choˬ kaˬ lo a shu teˇ g'aˇ leh choˬ kaˬ lo meh naˉ hte le awˬ pon lo chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve awˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ leh pehˇ tuˉ sha tuˉ chehˇ ve chaw, pehˇ tuˉ sha tuˉ te leh oˇ hk'e leh shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ tuˬ, awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ shiˍ maˇ tcuh maˇ hkehˉ ve awˬ hk'aw lo choˬ kaˬ lo G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ yawˇ hui htaꞈ cawˬ co tuˬ yoˬ le. Chi beuꞈ cawˬ co chehˇ ve hk'a shuˍ le. Hk'e pa taw chi ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh hk'a dawˇ leh shiˍ hpehꞈ tuˬ le. Chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo leh 15 awˬ hk'aw lo chi hk'e ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ ceˇ. Iˉcaˆ ve G'uiˬsha, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ve G'uiˬsha leh Yaˍkoˆ ve G'uiˬsha leh Aˍbraˍhanˍ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui chi beuꞈ chiˇ mvuh piˇ-a ve le. Hk'e pa taw g'a chiˇ mvuh, g'a chiˇ mvuh htaꞈ taˍ ve le. Hk'e pa taw chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ. Chiˇ mvuh ve awˬ lawn htaꞈ yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve le, mvuhˇ nyi tawˇ mvuhˇ nyi kehˬ hawˉ lo chehˇ taˍ ve le. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'a kaˇ-oˬ le. Hk'e pa taw teˇ pawˆ 16 ma awˬ hk'aw lo ngaˬ lawˬ teˇ lawˬ awˬ hk'aw lo le, vuiˇ jaˇ kuiˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, hteˇ ve cawˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ ka mui chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Nyi, hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ righteousness k'oˆ ve le, hteˇ cawˇ jaˇ ve Kaˇlaˇ tawˇ kaꞈ, hteˇ ve cawˇ jaˇ ve righteousness k'oˆ ve le, hteˇ cawˇ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ chi hk'e te leh chiˇ mvuh chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi beuꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ-oˬ le, teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi leh kanˉ te paˍ kanˉ te shehˍ hpaˇ kanˉ te shehˍ ma teˇ g'aˇ le le leh chiˇ caꞈ awˬ yaˇ G'uiˬsha mehˆ hk'oˆ suhˍ lo chiˇ mvuh chehˇ ve ngaˬ hui Yeˍsuˆ Aˍbraˍhanˍ htawˇ g'a kaˇ-oˬ. Nawˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ hk'aw lo le, hk'e pa taw ha leh tuˬ uiˍ jaˇ le, g'a kaˇ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ pon dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. A ma te leh dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ le. Nyi sheˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ le, do not hope ceˇ. Yawˇ awˬ pon dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. ไม่มีที่ความหวัง le. Chi ve dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. A ma ve te dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Shu htaꞈ hiˍ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ hiˍ caˇ leh, สันติสุข haiˬ laˇ chehˇ ve hpehꞈ leh, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ chi ve yoˬ. Teˇ chiˉ kaꞈ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Shu htaꞈ hiˍ caˇ, beu caˇ, hk'aiˉ caˇ chehˇ ve, chi ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ hiˍ kaˇ chehˇ ve yoˬ chi lehˬ le. Ngaˬ hui chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ la tuˬ maˍ hk'aˇ le chi ve a, nawˬ hui htaꞈ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Liꞈ hpu maˍ laˇ chehˇ ve mehˬ. Ngaˬ hui htaꞈ Yeˍsuˆ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ kaꞈ maˍ piˇ chehˇ ve mehˬ. Chi hk'e shu htaꞈ maˇ g'a hiˍ caˇ tuˬ, ngaˬ bon te leh chi lo, chi hk'e missionary te chehˇ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ paˍ, ngaˬ missionary te ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ pawˆ leh awˬ ceuˬ hpehꞈ, nawˬ hui awˬ hawˉ lo awˬ ceuˬ te cawˇ ve le, awˬ ceuˬ paˍ hpehꞈ ve G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ paˍ, nawˬ hui ve awˬ ceuˬ paˍ hpehꞈ mehˬ le. Hk'e le mehˬ, hk'e le hk'e taw mehˬ. Ngaˬ awˬ hoˉ na te leh, ngaˬ a laˬ taˍ miˇ cawˇ leh degree cawˇ leh te ve maˇ heˆ mehˬ. Ngaˬ ve a laˬ taˍ miˇ degree chi ve yoˬ. Master degree here, hk'e te hkiˇ le, กุญแจ le, ไปสวรรค์ le, hpiˇ maˍ ve le ka naˉ ve shehˆ ma awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le, ka naˉ suhˍ ma awˬ hk'aw lo กุญแจ yehˬ miˉ htaꞈ paw tuˬ le, nawˬ ve co ha yehˬ miˉ paw tuˬ le, G'uiˬsha gu taˍ ve yehˬ miˉ le. Hk'e pa taw G'uiˬsha gu taˍ ve yehˬ chehˇ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ ve hk'aˬ lo le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ 14 awˬ taw ehˉ 1 te leh 5 awˬ hk'aw lo g'aw nyi-a, chehˇ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ ve ceˇ. Ngaˬ hui ve chehˇ kuiˬ le, co ha hpawˇ lo ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na hkanˍ yuˬ hkanˍ caˇ chehˇ ve le chi kaꞈ, Ngaˬ miˬguiˬ htaꞈ hpaˇ daꞈ taˉ k'o, co ha k'aweh leh yawˇ geh chehˇ tuˬ yawˇ hk'a dehꞈ gu chehˇ-aw tehꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Hk'e pa taw awˬ viˉ awˬ nyi chaw chi hk'e na g'a tuˬ, maˇ g'a na g'a tuˬ, maˇ g'a yonˍ g'a tuˬ le. Hk'e pa taw chi ve awˬ lawn dawˇ law ki maˇ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a g'aꞈ na leh maˇ g'a g'aꞈ te tuˬ le. Chi ve lehˬ heˍ caˇ chehˇ ve dawˇ law ki maˇ cawˇ ve k'oˆ ve chi taw taw te chehˇ taˍ le. Hk'e pa taw chi hk'e ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ-aw le, g'a shiˍ g'a kaˇ-aw le. Chi pa taw le, heˍ caˇ chehˇ ve ceˇ haiˬ jaˇ leh sha te sha haiˬ la chehˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'e pa taw chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a g'aꞈ k'ai tuˬ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve mehˍ. Chi ve hk'aˇ suh maˇ g'a g'aꞈ k'ai tuˬ le. Loꞈ k'ai sheˆ k'ai ve awˬ ceuˬ maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ k'ai ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a g'aꞈ k'ai tuˬ le. Pa taw chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ le teˇ geh. Hk'e te leh 13 ma awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ ceˇ mehˍ, the human being ceˇ mehˍ. Hk'e la tawˇ k'oˆ k'o, laꞈ tuˬ tawˇ k'oˆ k'o, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, co chaˆ le, Htaiˇ tawˇ k'oˆ k'o, ชนชาติ, ชนเผ่า, ชนภาษา le, chi ve awˬ hk'aw lo ceˇ, nawˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ lawn k'awˆ tuˬ daꞈ tuˬ, awˬ ceˬ miˬ k'oˍ vaˇ teˇ hpaˍ a cawˇ taˍ ve yoˬ ceˇ. 17 awˬ hk'aw lo le, miˬ k'oˍ leh a ma miˬ miˬ k'oˍ le, vaˇ a ma miˬ vaˇ le. Neˇ haiˬ nawˬ hui htaꞈ vaˇ htawˇ chehˇ law laˇ, teˇ kaꞈ kaꞈ maˇ oˇ cawˬ vaˇ ca htawˇ taˍ law laˇ. Miˬ k'oˍ ca tuˉ taˍ law laˇ, nawˬ hui maˇ oˇ miˬ k'oˍ ca naˉ kaꞈ chehˇ law laˇ. Neˇ haiˬ vaˇ htawˇ leh juˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ htawˇ mawˬ. Chi ve awˬ nawˬ ngaˬ maˇ mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ ve, neˇ haiˬ chaw yaˇ htaꞈ cuˇ leh chaw yaˇ htaꞈ maˇ yonˍ ve awˬ hk'aw lo cuˇ leh ngaˬ vaˇ htawˇ yuˬ hpeh yuˬ chehˇ ve htaꞈ k'oˆ ve mehˍ. Ngaˬ hui ve co ha hpawˇ le miˬ k'oˍ kaꞈ tuˬ le, oˇ yaꞈ neˇ haiˬ geh teˇ geh ci loꞈ e tuˬ, yaꞈ sheh maˇ shiˉ g'uiˬ po a miˬ ve hpu awˬ hk'aw lo hk'e maˍ ve le awˬ hk'aw lo le, oˇ ve awˬ hk'aw lo, oˇ ve hk'aw ci loꞈ e tuˬ, oˇ hk'e ve htawˇ taˍ ve teˇ hpaˍ cawˇ taˍ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ sheh heˍ caˇ, bui caˇ, hk'aiˉ caˇ, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ chehˇ ve miˬguiˬ chi teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ leh lo biˇ la chehˇ mehˍ. Ngaˬ hui Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo taw bon maˇ jaˇ mehˍ. Awˬ hawehˬ awˬ hawehˬ, laiˉ lawˇ laiˉ hpawˇ e yehˬ cawˇ ve le, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ chehˇ naˆ hk'a peu-eˬ mvuhˇ hk'e te chehˇ mehˍ. Hk'a dehꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ le. Chi beuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ co e awˬ hk'aw lo เจาะจงพวกเราแล้ว ยุคสมัยพวกเราแล้ว เวลานี้ ช่วงนี้ le, hk'e pa taw ngaˬ hui teˇ co e awˬ hk'aw lo gaˇ mehˍ. Chi ve vaˇ htawˇ taˍ ve, miˬ k'oˍ duˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve le. Hk'e k'o 10 awˬ hk'aw lo, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ g'a ponˇ tuˬ g'uiˇ hpaw e chehˇ ve chaw lehˬ, miˬ k'oˍ naˆ kaꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hpaw e chehˇ law mehˍ. Ngaˬ miˬ k'oˍ maˇ kaꞈ tuˬ tehꞈ G'uiˬsha htaꞈ hpaˇ daꞈ ve k'oˆ ve chaw teˇ chi-a, chaw kuiˬ naˉ jaˇ ve, ngaˬ maˇ miˬ k'oˍ duˇ laˬ leh ngaˬ maˇ awˬ k'oˍ le, ngaˬ maˇ k'ai-a maˇ oˬ, chi geh k'oˍ ngaˬ tawˇ laˇ maˇ gaˬ le. Ngaˬ oˇ hk'e te shiˍ ve, yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ nawˬ hui ngaˬ hui teˇ g'aˇ le maˇ shiˍ le. Miˬ k'oˍ kaꞈ tuˬ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ loꞈ e gaˇ le. Shu ngaˬ hui htaꞈ hpeh tsuhˇ laˇ leh ngaˬ hui hpeh dawˇ laˇ k'o ngaˬ hui kaꞈ maˇ k'ai le yawˇ geh. Chi pa taw chi htaꞈ ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ chehˇ maˇ heˆ mehˍ. Neˇ haiˬ vaˇ htawˇ taˍ ve, neˇ haiˬ miˬ k'oˍ duˇ taˍ ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo ci loꞈ e tuˬ ve htaꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Chi beuꞈ maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve hk'aw lo, lo k'ai sheˉ k'ai leh, dawˇ maˇ tawˇ gaˇ maˇ chi leh dawˇ te gaˇ te leh k'oˆ haw paˉ haw chehˇ ve chi htaꞈ k'oˆ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi ve awˬ hk'aw lo le, chi beuꞈ miˬ k'oˍ maˇ g'a kaꞈ tuˬ g'uiˇ hpaw e chehˇ ve chaw lehˬ, vaˇ htawˇ taˍ ve htaꞈ yaw tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, teˇ tawn piˇ teˇ tawn, miˬ k'oˍ maˇ g'a kaꞈ tuˬ g'uiˇ hpaw e chehˇ ve htaꞈ miˬ k'oˍ naˆ kaꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi ve lehˬ chaw htaꞈ k'oˆ mehˍ. Chaw heˍ yuˬ ve chehˇ ve teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ g'a na leh te ve, maˇ te cawˇ maˇ te keˍ ve awˬ hk'aw lo te leh, heˍ yuˬ ve chehˇ ve a yaꞈ sheh heˍ caˇ chehˇ ve oˇ ve teˇ hpaˍ hk'aˇ suh k'ai ve htaꞈ k'oˆ ve le. Co ha hpawˇ le, oˇ hk'e ve hk'aˇ suh k'ai ve co ha hpawˇ htaꞈ k'oˆ mehˍ, tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ ve le. Hk'e k'o, mvuhˇ naw ma lo mvuhˇ yeˬ maˇ maˇ yaˇ la leh, miˬguiˬ chi ve hiˉ hiˉ naˇ naˇ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Nyi ceh yaꞈ nyi hpehˇ laˇ chehˇ ve mvuhˇ naw ma lo mvuhˇ yeˬ maˇ maˇ la leh, miˬguiˬ htaꞈ hiˉ hiˉ naˇ naˇ hpehˇ laˇ chehˇ ve, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi ve G'uiˬsha ciˍ yaˍ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ ve mehˍ. G'uiˬsha maˇ g'a ciˍ yaˍ tuˬ htaꞈ tcuhˉ kuiˬ le, paˇ oˬ maˍ e le, ti hk'aw maˍ e ve le. Chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha maˍ laˇ ve htaꞈ henˇ yuˬ chehˇ ve mehˍ. Ngaˬ hui htaꞈ maˇ g'a ciˍ yaˍ laˇ leh, chi ve hk'aˇ suh maˇ g'a loꞈ e tuˬ le. Chi hk'e hpehˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a k'oˆ tuˬ le. Pa taw chi ve 19, miˬguiˬ chi ve paiˍ, miˬguiˬ chi ve peˇ hk'oˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Nyi miˬguiˬ chi ve hk'oˆ k'ai tuˬ, hk'oˆ k'ai chehˇ ve, yaꞈ k'aw yaꞈ k'aˉ lo kaꞈ le hk'oˆ k'ai chehˇ ve, miˬguiˬ chi hk'oˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. hk'oˆ k'ai tuˬ yoˬ. 19 awˬ hk'aw lo le, COVID-19 leh ข้อที่ 19 leh hk'oˆ k'ai tuˬ yoˬ. Teˇ miˬguiˬ chi mvuhˇ naw ma leh hiˆ hiˆ naˇ naˇ, miˬguiˬ hiˆ hiˆ naˇ naˇ te leh chi hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ ce. Leh hk'e k'o 20, miˬguiˬ chi ve zuhꞈ bawˆ paˍ hk'a shuˍ, zuhꞈ bawˆ paˍ hk'a shuˍ, tu tu paiˍ paiˍ, tu paiˍ k'ai lehˬ ce, zuhꞈ bawˆ paˍ hk'a shuˍ paˍ paiˍ laˇ laˇ ve le, tu tu paiˍ tu tu kawˆ ve le, oˇ hk'e te leh k'ai lehˬ ce, mvuhˇ haw htiˍ hehnˇ jaˇ ve le, aˉ po po hk'a shuˍ ce mvuhˇ haw le, chi ve lon chi ve le, G'uiˬsha pui laˇ leh oˇ hk'e te leh tu tu paiˍ tu tu kawˆ te leh, hiˆ hiˆ naˇ naˇ te leh le, oˇ hk'e te leh hiˆ hiˆ naˇ naˇ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ ce. Chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le, hpehꞈ laˇ-oˬ meh. Yaꞈ nyi ngaˬ hui cawˬ co chehˇ ve htaꞈ chi hk'e ngaˬ hui htaꞈ hpui maˍ laˇ chehˇ ve meh. Awˬ lawn te htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ tu tu paiˍ tu tu kawˆ te chehˇ ve chi hpehꞈ la chehˇ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ k'ai leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ conˬ yeˬ ve le. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo conˬ yeˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo conˬ yeˬ chehˇ leh le, yawˇ hk'aˇ suh k'ai leh oˇ hk'e te pon laˇ tuˬ le. Chi ve awˬ hk'aw lo chi hk'e hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ kaꞈ le, miˬguiˬ chi lehˬ venˇbaˆ htaꞈ pa taw, chi miˬguiˬ chi venˇbaˆ htaꞈ pa taw, awˬ vuiˬ hawˇ jaˇ la leh, paiˍ la paˇ neˇ ve yoˬ ce. Miˬguiˬ chi ve awˬ vuiˬ hawˇ jaˇ ce meh. ทั่วโลก ทั่วประเทศ ทั่วแผ่นดิน chi ve naˆ naˍ cawˇ jaˇ ce. Aˬ ma te leh naˆ naˍ cawˇ ve le. Chaw yaˇ miˬguiˬ htaˇ chehˇ taˍ leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui, G'uiˬsha htaꞈ maˇ ca. A shu yawˇ ve a loˍ te neˇ haiˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, yaˇ daꞈ jiˇ daꞈ bawˆ daꞈ tsuhˇ daꞈ shiˉ daꞈ ve chi te chehˇ ve pa taw leh, paiˍ la paˇ neˇ-oˬ ce miˬguiˬ chi htaꞈ le. Hk'e pa taw miˬguiˬ teˇ kaꞈ te te awˬ paiˍ chehˇ awˬ hk'a peu-eˬ maˇ paiˍ sheˍ meh le. Chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ hk'a tawˍ leh g'a shiˍ tuˬ awˬ pon teˇ geh henˇ yuˬ ve yoˬ le. Hk'e pa taw, ngaˬ hui hk'e te miˬguiˬ chi ve paiˍ ve k'o, k'awˇ tu laˇ gaˇ tuˬ ve maˇ heˆ paˍ-oˬ ce. K'awˇ tu laˇ gaˇ tuˬ maˇ heˆ. Do not have a no more, do not have wake up ce. Tu laˇ maˇ gaˇ ce, Kaˍlaˇ tawˇ hk'oˆ kaꞈ le, ไม่มีที่จะลุกขึ้นได้แล้ว โลกนี้ พระองค์กวาดล้างหมดทุกสิ่งทุกอย่าง le. Hk'e pa taw, oˇ htaˇ Noˉaꞈ awˬ co-e hk'a shuˍ shuˍ le. Hk'e pa taw yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e kaꞈ chi hk'e กวาดล้าง tuˬ yoˬ, miˬguiˬ chi htaꞈ a miˍ htaˇ cuˇ leh le. Hk'e pa taw chi hk'e ngaˬ hui chi awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ-e tuˬ le. Chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ geh chi hk'e shiˍ daꞈ ve yoˬ le. Hk'e pa taw, G'uiˬsha ce, G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ hpeuˇ lo uˉ peunˍ chehˇ ve kanˇ paˆ cawˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ chi htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, ciˍ yaˍ piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la chehˇ ve yoˬ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e pa taw chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ g'a loꞈ-e tuˬ, G'uiˬsha ciˍ yaˍ tuˬ awˬ yanˇ gaˬ la chehˇ ve, mvuhˇ miˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ hk'oꞈ awˬ hk'aˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo, chaw yaˇ k'oˆ ve awˬ hk'oꞈ awˬ hk'aˇ k'oˆ ve le, miˬguiˬ hk'oˆ lo. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hpawˇ k'oˆ ve hk'oꞈ awˬ hk'aˇ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ ve le. Jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ, hk'oꞈ awˬ hk'aˇ hk'oˆ hk'oꞈ awˬ hk'aˇ, chi ve awˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yaˇ la ve le. Awˬ leh miˇ teˇ tawn ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve le. Chi kaꞈ lo ngaˬ hui teˇ geh le, ngaˬ hui maˇ g'a k'awˇ chiˇ chehˇ tuˬ le. Chi ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu awˬ leh miˇ teˇ tawn le, nyiˇ shehˆ tawn teˇ tawn awˬ hk'aw lo le, chi ve Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˆ ve 41 leh ka naˆ 10 awˬ hk'aw lo teˇ tawn ceh tiˉ cawˇ ve le. Chi hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui nawˬ hui ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hpiˇ neˇ ce. Taˇ kawˆ, awˬ lawn k'o, ngaˬ nawˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve taˇ kawˆ ce, ngaˬ nawˬ hui geh chehˇ taˍ ce mehˍ. Yaꞈ sheh aˬ ma teˇ g'aˇ meuꞈ paˆ meuꞈ huiˉ meuꞈ naˆ hpehꞈ kaꞈ taˇ kawˆ mehˍ. Leh chi ve htaꞈ taˇ kawˆ ce, G'uiˬsha k'oˆ ve taˇ kawˆ, ngaˬ nawˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ nawˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ ce. I am your God ce. Le, G'uiˬsha chi lehˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ ce. Le, ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ awˬ leh miˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ ga laˇ leh awˬ g'aˇ uiˍ la piˇ tuˬ yoˬ ce. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ ga laˇ leh awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ uiˍ la piˇ tuˬ ce. Be power to God, be power to Jesus, be power to Holy Spirit leh chi ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ uiˍ la piˇ tuˬ ce. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ ga laˇ leh, leh awˬ leh miˇ teˇ tawn ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ leh ponˬ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve le. Ponˬ piˇ-oˬ le, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ le, G'uiˬsha ponˬ naꞈ tuˬ chi tuˬ hehˉ tuˬ chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ponˬ piˇ-oˆ. G'uiˬsha ha shaˉ ga piˇ-oˆ. Leh uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve co co taiˍ taiˍ teˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, awˬ shehˍ hpaˇ-oˬ, ngaˬ hui ve htaiˍ hkawˇ paˍ Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ hui g'a kaˇ-oˬ mehˍ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh, mvuhˇ leh miˬ leh tiꞈ toˇ ve mehˍ. Teˇ mvuhˇ miˬ leh mvuhˇ miˬ tawˇ mvuhˇ miˬ kehˬ hawˉ lo nawˬ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, chi hk'e g'a hto maˍ piˇ ve, g'a hto ji piˇ ve, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ kaꞈ caˉ daꞈ ve yaꞈ sheh awˬ lawn piˇ, teˇ tawn awˬ hk'aw lo chi awˬ nawˬ miˬguiˬ htaꞈ ciˍ yaꞈ leh miˬguiˬ chi htaꞈ nawˬ te lu tuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ, aˬ ma ve chaw kaꞈ nawˬ te lu tuˬ maˇ shiˍ maˇ tcuh maˇ hkehˉ ve chi awˬ hk'aw lo te chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ chehˇ tuˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ, nawˬ ve mvuhˇ naw ma yaˇ, nawˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ha shaˉ piˇ tuˬ, nawˬ ga piˇ tuˬ, laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh nawˬ geh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ. Leh yaꞈ nyi g'a na k'ai g'a henˇ k'ai ve chaw teˇ g'aˇ le htawˇ, ha lehˬ a kaꞈ ha yuˬ hpehꞈ tuˬ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ ha shaˉ leh ga piˇ sheˍ. Awˬ ha hpu sheh k'ai piˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a henˇ k'ai leh g'a na k'ai peu taˉ ve teˇ g'aˇ le ci yuˬ tawˇ yuˬ leh, nawˬ htaꞈ maˇ g'a hpaˇ daꞈ tuˬ, nawˬ htaꞈ maˇ g'a kuiˬ daꞈ leh, maˇ g'a luˬ maˇ g'a shiˉ ve awˬ hk'oˆ lo shu teˇ ha teˇ htaꞈ g'a tuˬ nawˬ laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh nawˬ tuˬ laꞈ k'oˆ lo chiˇ taˇ leh, nawˬ ve kanˇ paˆ leh awˬ meh awˬ hponˇ awˬ hk'aw lo co co chiˇ maˇ leh, nawˬ ve htaiˍ hkawˇ paˍ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo co co chiˇ maˇ leh, Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo co co taiˍ taiˍ chiˇ maˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ shehˆ g'aˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ awˬ hk'aw lo taiˍ yawˇ yaˇ leh taiˍ chiˇ maˇ leh nawˬ geh bon lawˬ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, a menˬ, a menˬ. G'uiˬsha bon maˇ maˇ na piˇ mehˍ. God bless you all. พระเจ้าอวยพรทุกท่านทุกคนในวันนี้ในเที่ยงนี้ อาเมน. Bon jaˇ le, chi htaꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu ve awˬ shaˍ htaꞈ maˇ caˇ leh, yawˇ ve awˬ suhˍ htaꞈ maˇ dawˬ ve k'o, nawˬ hui awˬ hk'aw lo co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ ve awˬ shaˍ htaꞈ caˇ leh ngaˬ ve awˬ suhˍ htaꞈ dawˬ ve chaw lehˬ, co tiꞈ ha tiꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ yawˇ htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve awˬ shaˍ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na caˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ suhˍ htawˇ awˬ tehˬ awˬ na dawˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to maˇ suh tuˬ htaˇ, hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ piˇ leh hk'a te maˍ piˇ taˉ ve htaꞈ Yoˇhanˬ bvuhꞈ taˍ ve teˇ tawn hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ chi ve htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ tan, yawˇ ve awˬ shaˍ awˬ tan ngaˬ hui teˇ geh caˇ teˇ geh dawˬ leh, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu htaꞈ teˇ geh dawˇ nawˇ tuˬ yoˬ le. Chi beuꞈ nyiˇ g'aˇ tawˆ la tuˬ le. Awˬ yanˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui kaꞈ maˇ caˇ maˇ dawˬ htaˇ bon chiˇ mvuh leh bon lawˬ ve tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui htawˇ teˇ geh bon lawˬ tuˬ yoˬ le. Bon lawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ pa co venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hk'awꞈ sheˍ. Hk'aˬ htaˇ pehˇ ve jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ lehˬ chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo teh taˍ htawˇ, chaw yaˇ lehˬ nawˬ hk'aw maˇ na neˇ haiˬ hk'awˇ na ve pa taw, venˇbaˆ awˬ hk'aw hk'a peu-eˬ kaꞈ suhˍ tuˬ chehˇ ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ g'a hpanˍ taˍ ve nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ g'a hpehꞈ ve pa taw, maˇ baˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve venˇbaˆ maˇ cawˬ ve Yaˇ hpu tiꞈ teˇ g'aˇ tiˉ yuˬ leh ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo teˇ hk'oˆ te laˇ leh laꞈ ka hk'oˆ htaꞈ suh laˇ ve, awˬ suhˍ maˇ maˇ g'a sheˆ ve awˬ shaˍ g'a luˬ ve, chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui nawˬ htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a yuˬ leh nawˬ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw chehˇ tuˬ a meuꞈ k'awꞈ g'a pa taw, nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Hk'e te ngaˬ hui nawˬ ve awˬ suhˍ awˬ tan awˬ shaˍ awˬ tan htaꞈ ngaˬ hui caˇ chehˇ dawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ, teˇ g'aˇ le nyi ma awˬ tawꞈ hk'a gaˬ nawˬ htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ law hpehꞈ tuˬ taˇ leh gaˬ law. Hk'a te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ ve awˬ hk'oˆ hk'a biˇ tawˆ la piˇ, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawˬ hk'aw pa G'uiˬsha laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh teˇ geh bon lawˬ leh teˇ geh caˇ leh teˇ geh dawˬ leh nawˬ htaꞈ teˇ geh dawˇ nawˇ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Hk'e chehˇ htaˇ, 353 htaꞈ ngaˬ hui liꞈ hkawˇ ka leh shiˍ sha daꞈ chi ma le. 353, Chi ngaˬ ve awˬ to yoˬ. g'a kuiˬ g'a cawˇ leh maˇ g'a shiˍ ve teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ sheˍ leh naˉ le. Hk'a peu-eˬ g'a peuˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ suhˍ hkaoˍmonˇ yuˬ leh chi leh ngaˬ hui awˬ to yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui awˬ ta g'a suh tuˬ yoˬ. Nawˬ hui chi ve htaꞈ caˇ leh yawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ tehꞈ yawˇ taˍ taˉ la ve yoˬ. Haꞈ pehˉ meuˇ g'uiˬ bawˆ chi htaꞈ yawˇ k'oˆ ve, chaw maˇ maˇ venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ yawˇ ve awˬ suhˍ htaꞈ g'a k'awꞈ ve, chi htaꞈ pa taw nawˬ hui chi ve htaꞈ dawˬ htaˇ yawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ k'oˆ ve, teˇ geh caˇ teˇ geh dawˬ leh maˇ teˇ shiˉ taˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ teˇ geh dawˇ nawˇ veuˬ. 120, 120 htaꞈ ca sheˍ le. K'awˇ ca g'awˇ hk'aw chehˇ htaˇ le, ngaˬ hui ka miˬ naˍ baˬ ca taˍ tuˬ 120. Chi htaꞈ ngaˬ hui ka tuˬ ve teˇ yanˇ Teˇ ceuˬ le le awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ taw ji awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ te peꞈ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui te leh nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ k'o, ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Nawˬ a loˍ cawˇ ve teˇ hpaˍ k'o, nawˬ haꞈ yuˬ leh nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon yehˇ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo cawˬ ve awˬ bon shiˉ maˇ peuˬ maˇ leh k'oˆ ve leh, Awˬ pa G'uiˬsha geh lo cawˬ ve haꞈ ve pehnˇ ve uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve leh, daꞈ kehˬ teˇ cawˇ ve Awˬ ha hpu geh lo cawˬ ve awˬ chawˇ meuˬ daꞈ puiˉ ve cawˇ daꞈ hui daꞈ ve yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo la leh htaꞈ oˉ k'oˍ pui chiˇ mvuh taˉ leh hk'a tawˇ k'ai ve uiˍ yaˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ le bon jaˇ leh.